Zdravo, phralalen, Božji blagoslov tumenge. Mangava te kerav lafi ko akava video baši jekh tema, soj but važno amenge za da te živina agjaar sar so mangela o Devel. Dobro, te pučav tumen nešto. Poangle vakergjem ko amaro video baši mangipe, deka mangipe tano najvažno za da te ugodine e Devleske. Deka trebela te pomožina e phralen, primer, ko bilo savo način. Ama so te kera, na primer, ako isi nekoj phral, so avela tuke khere sekova dive, hem rodela sekova dive pare. Primer akana. Soj potrebno tuke ki akaja situacija? Potrebno amenge mudrost taro Devel te džana kaske so valjani te da. Hem nane samo bašo pare ili bašo dejbe, potrebno amenge mudrost baši sa, sar ponašina amen e familijaja, primer, e čhavensar ki buti. Mora te hajlova, phralalen, baši mudrost. Soj tano, kotar avela, sar šaj amen te ovel amen mudrost, hem sar dikhjola i mudrost. Dobro, soj mudrost? Čačikani mudrost značinela te džane so mislinela o Devel baši nešto, baši jekh situacija. Hem džanea so ov mangela tu te kere ili te vakere ki akaja situacija. Na značinela te ove but pametno ili te ovel tut bari škola ili te ove učimo. Isi učime manuša so ič nane len mudrost. Soske na rodena te šunen so mislinela o Devel, isi len samo čovečko mudrost. Samo ugodinena e manušenge ili peske. Kotar avela akaja mudrost? O Devel, o Isus tano amaro izvor taro mudrost. Te čitina akana ko Kolosjajna. Akava stiho vakerela baši o Isus. Ki kaste tane garavde sa o barvalipe tari mudrost hem e džandipaskoro. Znači, sa i mudrost soj potrebno tuke, garavdi tani ko Isus. Akate o apostol Pavle vakerela amenge kaj te arakha i mudrost, ko Isus. Nane veke garavdi amenge. Džanaja akana kaj trebela te dža, pravo ko Isus. Panda jekh stiho isi baši akaja tema, kotar avela akaja mudrost, te čitina, phralalen, ko Izreki, ko Izreki, ko Purano Zavet. Стравот од Господа е почеток на мудроста, и познавањето на Светиот е разум. Znači, i mudrost počminela koga jekh manuš darala taro Devel, ili poštojnela e Devle, sar so trebela, hem šunela leskere zapovedija. Bizi asavki dar e Devleske nane tut mudrost. E akate hari te ačhova, hem te vakerav tumenge poviše baši akava lil, Izreki, Izrekija taro Solomon. Akava lil ko Purano Zavet tano sa baši mudrost. Pišimo tano taro Solomon, ili Sulejman, kuranski te vakera. O caro Solomon dengja amen but šužo primeri, soske o Devel nudingja le bilo so te rodel taro Devel, a o Solomon rodingja taro Devel mudrost, ništo javer. O Devel dengja le but bari mudrost. But i šukar ako šaj tumen hari po hari te čitinen akava lil celo. Primer, sekova dive po jekh glava. Isi 31 glave ko lil, ko jekh masek šaj celo lil te čitine. Bari mudrost isi ko akava lil, phralalen. Dobro, znači, i mudrost tani ko Devel. Ama sar šaj amen te ovel amen mudrost? Dali o Devel dela pi mudrost e manušenge? Oja, dela. Ama prvo na prvo mora jekh manuš te daral taro Devel, sar so čitingjem. Ako tu džanea deka tu na daraja taro Devel sar so trebela, mora akana te pokajne tut angla ko Devel, te vakere leske te grevija, hem te prifatine e Isuse sar to Spasiteli. Pa dujto, amen trebela te roda le, te roda akaja mudrost. Sar te roda akaja mudrost? But i jednostavno, phralalen. Te čitina ko Jakov akana, ko romano prevod, prva glava, ko Jakov. Ako nekastar tumendar falinela mudrost, neka rodel taro Devel, koj dela sarinenge izobilno hem bizo ukor, hem ka del pes leske. Ama te rodel veraja, bizo nisavo somnenie, soske okova koj somninela pe, tano slično sar morsko brani, kas so i bavlal vazdela le hem terinela le. Asavko manuš te na mislinel deka ka priminel nešto taro Gospodari. O manuš ulavde dušaja nae tano stabilno ko sa ple drumija. Znači, phralalen, so te kera? Te molina amen, hem agjaar te roda mudrost taro Devel baši bilo savi situacija. Ama mora te verujna, te ovel amen vera, deka o Devel ka del tu odgovor. Ponekogaš, primer, ka udžare hari, ama džanea deka ov i verno adaleske so vetingja, hem obavezno ka del odgovor. Te čitina panda jekh stiho baši akava, ko Efesjajna. Ko Efesjajna, isto ko romano prevod. O apostol Pavle vakergja: Na ačhovava te zablagodarinav baši tumenge, spomnibaja tumen ko mle molitve. Ta o Devel amare Gospodareskoro o Isus Hristos, o Dat e slavakoro, te del tumen duho taro mudrost hem otkrovenie ko čačikano pendžariba ole. Znači, amen, ako molinaja amen, o Devel šaj te del amen duho taro mudrost. Znači, leskoro Sveti Duh, koj sikavela amen e Devleskiri mudrost. E akana, ako tu sian verniko ko Isus, prifatingjan le sar to Gospodari, togaš o Sveti Duh živinela tute. Ama koga rodea mudrost lestar, o Duh Sveti šaj te objasninel tuke ili te otkrinel tuke so trebela te kere ki akaja situacija. Dobro, o Devel vodinela amen preku razna bukja, but često preku leskoro lafi i Biblija, ili ponekogaš preku adava so slučingjovela ko životo, ili preku nekoj phral ili phen. Ama ko sa akala bukja mora o Sveti Duh andre te del amen mudrost. Koga ov ka del amen mudrost, sa taro jekh puti ka ovel amenge but jasno so te kera, sar te mislina. Nane adava preku amaro čovečko razum ili iskustvo, ili preku lila. Na, nego ako rodaja mudrost e Devlestar ki molitva, veraja, ov ka pomožinel amen preku o Duh Sveti. Hem phralalen, trebela te roda mudrost lestar ko sa, sekove dive, ko bare bukja, hem šaj isto agjaar ko potikne bukja. Hem koga mangea te služine leske, te phene duhovna bukja, ama isto agjaar ko sekojdnevna bukja. Ko sa te roda mudrost. Dobro, akana sar dikhjola akaja mudrost? Koga nekas isi le mudrost, sar ka sikavel pe? O najbaro primeri tano o Isus. Džanaja deka but puti okola koj sine protiv o Isus mangle te astaren le ko lafi. Ama ov sekogaš dengja odgovor lenge so phanla o muja lengere, neli? Čitinaja primer ko Matej, 22. glava. Hem nikoj našti sine te odgovorinel oleske nitu lafi. Nitu nekoj osmelingja pes taro odova dive veke te pučel le. Isto, phralalen, dikhaja ko Stefan, jekh pomoćniko ki crkva, koj sine pherdo e Sveti Duhoja, deka o Devel dela le sine mudrost te kerel lafi. O judejska vodačija mangle te košen pe leja, ama dikhen akate ko Dela, ko Dela apostolski, so ulo, ko 6. glava. И не можеа да им се спротиват на мудроста и на духот со кој зборуваше. Neli, na džange sar te odgovorinen e Stefaneske, neli, kjutin kergja len, soske na sine ov korkori koj kerela len e lafi, nego o Sveti Duh kerela len e lafi preku leste. E akana ka čitina disave stihija ko Jakov, kote so o apostol Jakov opišinela i mudrost so avela taro Devel, hem i mudrost so nane taro Devel, svetsko mudrost, ili šaj te vakera demonsko mudrost. Ka čitina ko Jakov, 3-to glava. Koj tano maškar tumende mudro hem gogjaver? Šukar vladibaja neka sikavel ple delja ki mudro smirenost. Ako li palem ko tumare srcija isi tumen kherki zavist hem akošibe, ma falinen tumen hem ma hovaven protiv o čačipe. Odova naj tano mudrost koja hulela upraldan, nego tani tari phuv, duševno, demonsko, soske kote tani i zavist hem o akošiba, odote tano o nered hem sekova bilačhe nešto. A i mudrost koja avela upraldan, angleder o sa tani čisto, palo odova miroljubljivo, gudli, pokorno, pherdi milosteja hem šukar plodija, na dikhela koj tano koj, hem na dujmujalo. Znači, akate pišinela deka ako isi tut e Devleskiri mudrost, ka sikavel pe preku šuže delja, šukar vladiba. Ne, akate pišinela deka ka ovel čisto, palo odova miroljubljivo, gudli, pokorno, pherdi milosteja, šukar plodija, na dikhea koj tano koj, na dujmujalo sian. Neli, koga tu rodea mudrost taro Devel, hem kerea adava so o Devel sikavela tut, o javera ka dikhen tute asavke šuže plodija. Ama so ako obratno, tu kerea tu sar so mangea, te sebična želbaja, primer, tu rodea najprvo tuke te ugodine. Ote isi zavist, isi akošiba, nered, demonska bukja. Šaj te dikha akala bilačhe bukja jekhe manušeste, koj na rodela e Devleskiri mudrost, ama isto agjaar šaj te dikha len ki jekh crkva ili ko jekh zaedništvo. Ako ola sar crkva na rodena mudrost taro Devel. Znači, i mudrost agjaar i. Nane samo te kjutin kere e narodon koj sprotivinena, nego i mudrost znači te živine agjaar sar so mangela o Devel ki sekoja situacija. Bilo ko sekojdnevno životo, bilo ko služenje ki crkva, bilo e familijaja, e komšijencar. Hem isi nešto but važno so našti te bistra, phralalen. E Devleskiri mudrost hem i mudrost e svetoskiri nane isto. Te čitina so vakerela o apostol Pavle ko Prvo Korintjana. Ko Prvo Korintjana, 3-to glava. Зашто мудроста на овој свет е безумство пред Бога. Имено напишано е: „Тој ги фаќа мудрите во нивното лукавство.“ И пак: „Господ знае дека мислите на мудрите се суетни.“ Znači, okova so vakerela o sveto, bezumno tano, glupavo tano e Devleske ko jakha. Hem obratno, ponekogaš e Devleskiri mudrost dikhjola sar glupavo nešto e narodonge ko sveto, so na pendžarena e Devle. Na primer, o Devel šaj ka vakerel tuke te de sa so isi tut ki džepa e čorole manušeske. O sveto ka vakerel glupavo sian. So ka kere, sar ka kine adava so potrebno tuke. Ama ako o Devel vakergja tuke te de, ov džanela but šukar te del tu sa soj tuke potrebno, hem panda poviše. Ili, primer, o Devel vakerel tuke te sikave mangipe te dušmaneske. O sveto ka vakerel tuke glupavo sian. Neli, but opasno adava, šaj to dušmani posle ka kerel tuke nešto protiv tute. Ama ola na hajlovena deka o Devel ka zaštitinel tut, hem deka o Devel mangela preku tute adale manuše te promeninel le. E akate mora te priznajna, phralalen, deka ponekogaš i mudrost taro Devel nane lesno. Šaj te vakerel tuke nešto pharo te kere, ili te vakere, so na sviđinela pe tuke. Ama te džane deka ov ka del tut i sila te kere adava so vakergja tuke te kere. Dobro, ko krajo, phralalen, ka irana amen hari ko amaro primeri so phengjum tumenge ko početok, baši o phral so avela tute khere sekova dive te rodel pare. Me našti vakirava tuke ki akaja situacija so trebela te kere, samo o Devel džanela najšukar. Ov dikhela sa, džanela so šuže plajne isi baši to životo, hem baši e manušeskoro životo. Adaleske koga nane tuke jasno so te kere ili so te vakere, dža direktno ko Devel ko adava momenti, hem ov i verno te del tut i mudrost soj potrebno tuke. O Devel neka blagoslovinel tumen, phralalen.